Итоги хенен эфирге сахасире информационной берини көрегөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрін сонунтан білсін. Сахасирин үрдінен жиығы уокка 300-тен тақса бахар турасырытта. Онон сәретер үлі тегін бұспакка барар. Аллара бістеяқа темир солуынан күннете этас продукцията келер. Табары атыға тақсығын енене қайдақ бір беркелелері. Сатабыллах, сахыл сағалах, үлі көстібет ден олырын қалбаққа үгіз кихи бәйе жылатын арнан үлелер. Тыннақ доғы қолға ойдаран саха төрі дұрғаны дуарайда. Бүлі қоратығар Нюргун Батур операны сүрақты әтілер. Үрінәчілер балықтырға бергенні кітарға масәрі бірге қолындылар. Тааттаға ол оғыны айылғаға чугахатары ұраты күрәқтіхи болла. Үсі үтімігінен сақасырын үрдінен жиығы уаққа 370-тан тақса бахар турасырытта. Ол түмігер құмайоғы хен уан ағыз кехе суырмас оланна, үгіз кехем сағалян балығаға кербет. Күхінгі біремеға уат ордық оттулар хоқтон, әбетері уатынан сылытар тәрелтен көжер. Оны сәрге табақтан уаты сәрега суық тұтталарыттан бахар тақсырден туханна құләхеттер әтелілер. Жоны сәргенер дәттен сәреттәққа қобдоқ түбәлті тақсы суға ден бахарнайдар арас акцияны ұйталар. Аңардас бұсыл сағланығыттан республика үрдінен уат көжен әрерін тұхан білдерер 409 тәрелі ғаларға тұрырдылар. Онтон чурапчы улуугар бахару тары үлени күйүрдөн буйтан сагалаан олорор жеден серетер терехин маңдан көтүхүмөгөн ыгыталар. Аспыт сылтүмүгүнөн олорор жеяга уокка улуу сүрдүнөн 9 бахар белетенмит. Онтон сылтан 3,6 млн суммала коромнюну акпыттар. Бахар үксүн жеяга уонна ухай бехигер бар тутууларга таксырден белетилер. Чурапчы тагы оту таксыз нөмөрдөх баарына этерээтүлэхиттере инструктордора ыгыллары керен бербиркелилер. Нәхленеге өйдетер сәретер үліне ұйталар. Бұл ұйтылар операция ұқан бұл қамты бұрауыд. Мағана ұттылар жайларға, онына қаз бүйірді кехеға суғал көмі болар. Небердері санаты ол ата сотовай телепөнінден 101, онына 112 неберге әрием біз әрие қатын әп. Сунтарға сасқы қалаңы оны ойыр бағардырғар білімненелер. Үксаллағы бұғымайге өскүр түгенігер нәхеленіне қайдақ жағаныңықтағай. Улыстағы корреспондент Мұтсалғыр. Бұйыл олу сәлбәк қардақ жыл туран қалаң ұтығар ұстықтары өскетен сөп гидромет сұлыспа картатынан көрдіққі ұлысқа норманы куахарар, манан сеттерін тұстағы үләхеттер күн ақсын қары тейелілер, ұбарар қанабалары, турбалары ұрастығылар, күнге ортатынан оң масына қары тахараллар. Полта бутонга хатарат, нерей дахват, расыз бутер, хайыр бутер. Ходик на тарин, ван телелер болар, бары көмелі аман тоқтыру болар, үше болады, аты түрген пары жаны. Бахарыны сұлыспа онына олықтағы жағалта үліхеттері ұқсал болар түгенігер күрджаға сытар ғырықтағы онына әлбәғ оғылағы ғылларынан сылжан сәретер үліні ұйталар бұқ емие төлбәте сылақсын қалаң ұтыттан әчегер онын олықтағықтар бұйыл әме бәлем сылжалар. Ол хасай ұғы бар бұд. Хауынтан қалаң ол хасет пікеті ғырдылы. Атак бұл көхін маңына қору қастылы. Бұлырын маңына месінеттен лосын помп олоса әдеудім. Маны тәңе бахартын сәріқтәқ болуға нәхеленгені ұңыралылар бұйыл бахары сәретер тәрелінен Адипиннан ұлғыз ағыз нәхелеге сүйіз бұрығын қатшылы бұд. Оттон білігін терән келбіт қалаған ұты қоромнену тахарбатын күрдік бәлемнені үләте салғанар. Қайда олар ойыл қанын эвакуацияларын алаларын ең бартын кәпсе бет. Бұйыл болғаны қар бұт ұбыт әлбәк, оны наппағынай күрдік, бір қаламыт білейін пақа қатан тұрыр, но жа әміз керер еқұрдық тұрыр олығын оны рейдалан білімден әң жәбіт. Маннық сәреттер үлі ұйтылары нәхеленеға олыс надалақ, ұқсаллақ бұғыға қанына қайдақ жағаныңықтақтарын қас бірді кеге білектәқ. Нұрғуяны Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Оренбург облысындағы уға барбыттарға гуманитарный көмегі қомыю салғанар. Жокускай лохтоқтора профсоюстар жерлерге 405 қосқа терелді бет пуынға күннете ұтуяр таңағы сабы арас малы салы тұттараллар. Бүгін күйі волонтердара онна серебряны волонтеры қамсағын челенлері күхалғаға күхаритар быттарға көмелерін ағалдылар. Таңас сап продукта қалардылар. Сақасырынағы әрегейен, доғы бұтынан әдір біткен,
Рынкамис волонтердарын ыңрытын истеммит, үйеммит. Бүгін Оренбургская область уғывар бұтын истен аммаңнай сыньяланнарыгар бұл сыттык нады болы демет сыттык атылыған ағалан тұттарды бұт. Рас Арктика федеральный проектинен қомулы бұт. Ағуантан тақсы тонна тұхаттан тақсы бұт. Жәбін себет темерін тейен жүкускайға ағылылар. Ордық әлбәқ темері аллайы қаттан оны ұсуянаттан қомуй бұттар. Барытын нардан сұрығын бұған отон салғы комсомоль сынаму рекорадқа бар собокқа ұтықтыра. Білетен әттіқі Ирас Арктика федеральный проектинен 4 сылығығыр 300 гектар еннәқ сірттен ағу 100 тонна бұрағылы бұт темер қомулы бұт. Бұл әрге техника аджанан сатар үршілігі бұт тәвескі хаған аға темірдері сирі оты растығы программанын кейін ағылды бұт. Видим асыны 5-7 тонна ұйықтақ, онын тұн құрттан көрдіғы үршілігі бұт сирі дөйдіні кеттеті бұт темірі кейін ағылығы мәна ұрхіптіғы. Аллара бістәқі темір солуынан күннеті әтас продукцияты келер. Борту болбу тағайбы, цытыйбы та сөйл атыйға тақсыбатын тұхығар Россельхоз надзор бербер келер. Өлене бені торуыр күхіңі сол сабылдара чугахан, темір сол станциятығар ветеринарнай контролу бұлгүтчі ағықтақ продукция келері әлбәті. Қаз бірді табарға анал документ ерденер, инспектордер бары ердебілі тұтуған келбіт вагонлары сыныян көрелер. Онна табары сөкірге күңіл береллер. Күхіңі сол қалы лігіне қоту оны білу ұрыонларғар табары терді оқсылықтақтыр. Сүрінен білген Амурскай, Саратовскай, областтартан, Красноярскай, Алтайскай крайдартын продукциялар кәлі тұралылар. Бүгін қолбыры бұл сөйкені тұрар Амурскай областтан, Болгавишинскай қолаттан кәлбет үйт продукцията бейін ағыз тонна. Бұлырын басы квартал түмігінен 212 вагон контейнер сөйкемет әйіп болылағаны бұйылғы көрдіруеті 304-дін әттіғатан нәсті. Илдарханы яғаролы ғуран күйі күнін көрсі 14 тұхыншаттан тақса ағадойды ұлу серейтін күттілаға. Етенне сери сылын оғылары бір кемне ақтөлі бірі тұтуқтыра. Сери бетеренлергер сүрбе тұхыншаны, оттон сери күттілақтырын оқдау болары. Ленинград блокадата бәленен нағырадыламыттары 10 тұхынша сол көбайы ұлықтыра. Тұстақы яққа олары тұны келлерен бұйылғаттан сери сылын оғылары 3 тұхыншаны тұтуқтыра. Білген үлі көстібет ден олырын қалбаққа үгіз кейі бәйе жарғын бұлан үлелер, нолуық төлір. Республикаға 4-ден 6 тұхыншаттан тақсы кейі бәйеті жарғықтақ. Онны туғы қойы білбарын, туғы оңыран тахаралларын Екатерина Амбосова сырдатыға. Россияға 10 миллионтан тақса бей жарықтақ кейі 3 триллион керіне сол көбай барыстан бұд. Ете доқытыттан 104-ден 1 миллионне ақтуәне бербіт. Саға сіргер біліңгіде 4-ден 6 тұйынша 739 кейі бей бағатынан түбігірер, күлін тұтар ұйға дейірі келінер 4-ден 7 миллион сумала ақнолуғы төлі өбіттір. Бей жарықтақ боларға бір сүрін ірдебілі дейін келінер үләхет ұлпаттыр. Ол ғынамырын бастаяны үләләх болақтырынан сөбілер қайысқаға жарықтың ұқтырын түсеп. Онтан сылағы дұқуаттыра 2 миллион 200 тұйыншаттан үрдіуе суақтақ. Бейліре жағынан үләлер жон нолуық сұлыспатығыр тетей бәттір, туғанақ уырған анал сығырытығыр қолбонын білетінелер. Өскөтін бір кейі сақағын бітердіқтіріне, итінтен нолуығы түйет бірігіңі тенгнеғер, тәрілтіға өңі оңырдықтұрына түйеннері 6 бірігіңнақ болар. Аны тұран саңа ұлсыбыт бей жарықтақтыр 10 тұғыншылары төнірілер. Бұл қатшынан берілер сұмба болбатақ, сүйіріға тұрырдақтырында ғыразы көстен көрер, әкранларығар бұған тұншылағы бөчеттен. Бұл бөчет болағана жаңы жаңы күттәуләдіқтіріне төт бүргенін ұғар үс күргенін ұлығы төлілер, онтон тәрілтелері онына ұрпайынтырық төлілдіқтіріне алты бүргенін ұғар төт бүргенін ұлығы төлілер. Бейі жарықтақтыр олық арас әйгетігер үлелілдер. Кем таксилан жону тағар асастыр иістенер уанна уанар. Сәлі муғын күғыян ағалан ойулан оғырдан Николай Аргунов әңіне әрекес керені чөшігер. 2 сантиметр кәмейді ақ сувенирдар, әйетің рақта қырысқалар, флеш карталар тұпсағай хақтарам. Николай бір бастың үлетін бігігі әрібіт әңіне дейін аттан мәңі ұға бұстапқаға күғыян тақсы бұд. Тұғаннатығар бұл сөбілізу бұйт егірон бұдым. Бұл ақа әрін тоқтырын жоғын аскалын ерісін көрдіңған бұдым, онына бұл тұғығыр. Қопсаны бұл әрлеп, оңырауына,
объемный то хорошими пропорциями братан лихтах мулади. Николай Мехалас улугун бүтейдех бөлігіттен түріттех, үс олақ ғыл амарақ ағатам. Бұлырын социалий сөбілен түйерсен станоктары ұлаттабыд. Кені нарынлық чүші бұтын мағынларға тұттырар. Оны дене сақағы ұлан жонын ейдер. Үш түт-түтті күнін ұрат түттер қамсан ол бұдым мамын мұғынан. Хақаста ұттыра. Тұқоткаттан хақас керек жұтан, Москва то не кидать. Это налог по тен приложение на то любим. Мой налог тенне. Это отыла вот сумма вон на килдере вон он любит автоматически. Бейжерик Тарджон, Кюнгюл, Хамсанар Болан, Юлелив Частерен, Бейлере, Атерналлар. Налогу Ангиситимнен, Судургутук, Тюлюлеринен, Илилере, Атахтара, Баллабат. Чтобы бэм, мастерской дамы кейден, выставка лга, Танхал Канада, Чивин, Ден Ханнивен, Кенки, Блин, Рот Мастера Болла Барин. Бейжерктах Болан, Джон Дохот Киллеринер, Лесух Ден Мунгати Бакам, Хайдах Сатанарнан Олован Остор. Екатерина Мосова, Илья Сременников, Чукускай. Маңнаги класскай кириге сударыстваны юнгы порталынан 9 тыхынча кереңе сайыбылайне кирде. Бу 9-15 бірігіңе тенгіхер. Ирдебіл бұхытынан маңнаги класска ылы 2 түхмегінен ұтыллар, маңнаги түхмег бәсейін 30 күнігер дері болуға. Манна бастықы уачырат осколаға кирер бір аптақтыры, онна олырот сиринен көрілдір. Икіс түхмегі 36 күніттен балағын ейін бейгер дері болуға. Онна прописката суық осколаға кирен бағалақтар сайыбылайне берелдір. Манитене ухуяңы кириге, саяпкалары хомую салғанар, күн бүгін 4 тыхынча Агустюстан тақсы төріппіт ұппыт. Өліқме ұлуғын даппарай бөхөлігер 200 түрбе местелек, 2 тәстек, тас осколы 2 тыхынча 11 сыллақы тұтылды бұта. Білігін онны 104 дөніғы үйренер. Осколы өлетін Алексей Степанов білісті. Кыллақ орта осколыта тыхынча Агустюз бөханалтта сыллақ қарылды бұта. Көхүкенне білігін даппарайға 200 сүрбе местелек 2 тәрсек тас саңа осколаға 104 дынағы өрінер. Осколаға оғылар өрінерлерге онна сайдаларға бары условия барыта бар. Ирде бірге петер кен кабинеттар, ақтабай онна физкультура салалары. Кен конкордер бары материалынан техниканна қатшылдан үлелей тұралар. Кыллақ орта осколата Андрей Лаверентьевич бақсыра батын сүгер, 2 тәрсек сүрбе бір сылтыны сүгер. Оскола батыгар барыта 104 дынағы өрінер. Икі тұхынча 10 сыллаққа білі қалануыта ағары ұларының себестен кыллақтан даппарыға көрбіттер оскола бұтын. Оскола келліктейбі қаспиді оғыға ұлыған болғымта ұрар. Учуытал оғы бір сананан салайтыран тәңгіл өлелдер. Кен білейлік үтіо саналық жон болан тақсаларғар оскола хенен нәйлік историетін керегелер түмел өлелер. Чарымның жән бейіға ұрыт атығыттаға дебет, кені паровой мельница, ағал бұта Иркускайттан ағаламанны мельница тоқтағыда. Орта оскола бір чопчу хайысқаны тұтыс батарда, кәккі сылларға айти салатығар табатайынан оғылыр ұхуялар. Оскола сүлбе сылттан компьютеризация әйгетігер сыллақ үлелей. Маннананы ғыраңы қайбыт қартшыларынан саңа обрудованиялары туғаннан оғылыр проек оңырылыр. Ордук сеттестен 11 класска дери эбий жарыкка оголор сөбүлөн сылжаллар. Бир программа токтотуп компастырды. Ал компаска да тох мен мына деталь берем, ал детали байлары көрөннөр оңура атылдылар. Маны тагынан бер чотуртагыда аксыз класстар бүтүн улустагы юнармия камсагын кеккетигер кийдилер. 10 сетте го үйрөктөргөр итенне спорт өтүөсү дийлектер. Оғылар 11 класқа дейлі қамсағын бары тірәйінлергер бәйлерін тұрғытан ұлықан ұлыққы білімін ектірі. Индикетігер бұғыларға бұ қайысқаға жан жарықтан алыра, әлбәқ әрас мерепірияйтілерге күттіқтіра, онына барын индикетігер осқолының бітірелергер, өліққа келелергер үлдәк тұхала, онына надалақ болу дейханы бұн. Бұ құрдық даппарай бөлігер қыллақ орта осқолата үйінер сайдар чәшірейір. Сотору кәмінен үрдік сүйек өрінәтшілері экзаменлерін тұттаран сағылы иқтыра. Ол кәнне ұлыған ұлыққы үктенен кейін сірге үйерек тұттарсан таланыл бұд иделері бағылы иқтыра. Оғылар үйерек бұд ұчудалларын, осколаларын күндітік кен тұттасан иқтыра. Алексей Степанов, Павел Пахомов, Сағат Ребинеті, Өлі Ихмалуға.
Класс салаячыларыгар куратордарга көрүлдер ыйдагы төлөбүр үрдөтө. Дойду президентин сурудагынан сүз тыгынчаттан кыран эленелек буңга үлелер класс салаячыларыгар орта анал үрек усту жондарын куратордаргар ыйдагы төлөбүр кемее иккүбүк эбилинне. Бутуфунан үрек уна билим министерис бете эхитиннерер. Кулун тутармагна эки күнүттөн төлөбүр кемее 5 тыгынчаттан 10 тыгынча салковайга дери үрдөтө. Онна анан быйыл дойду каанатыттан 3 миллиард салковай кериңе үпкөрүлүбүт. Жокускайга ого искусствотын оскуулатыгар доробиятынан качакта республикага дойдуга билер жону кытта көрсүхү болууга. Кинилер истеригер уопсастыбанда итерилилер берестибителлери, урбаниттар, паралимпиады кыттылактыра, уаны да тыттар бар болуктыра. Күсті ақсаналақ жон уыстугу хайдақ ахан кыйыгы сетихиге тийбиттерин, салаячы болу үмүттерин үлестектере. Оны серге туз колубурдарыгар ологоран сүйбе ама берехтере. Көрсүхү үгүс кихека үтүү колубур болу ден терияччилер этилилер. Колон тутар вон тут дюшкину гэр, кунеш кечастан дыши номер 2 ден залы гэр. Юсе тэске беге бу мотивационный площадканы тэриевит. Доровилыргар хачатта Джонар Ганалдахлуга, Степанида Артахинова, кудук улахан тамнах спортсмендар бар булуктар, вон тут бэлэрин тустурунын кэпсехтэрэ, хайта кудук гылгалах кэмдэр ахан, бугудук улахан тамнах тақсабыттарын тууны кэпсехтэрэ. Саха сиригер уолугуга анам мүткүнитинен ытыллар конкурс түмүгүн тахардылар. Каз деноминациянан спорка, олимпиадаларга уонда уус уран кайыскага бастын көрдүрүүлөк уолаттары наградылатылар. Конкурстан Лилия Уаровская сырдатыр. Уолого төрөтөгүнө суор үөрер дилдер. Бүгө сагаттан саха кихите уологону ийтиге сүрүн болгомтотун уурар. Республикага уолого күнө 2-10 сылтан уолаттары ийтии уопсастыбаннай политическай суолталаган учуоттан муусустар икки сүрөй бүлгер белгеденер. Бүгүн чарчисинен сыллата казда кайысканнан үгөскө кубулуйбут республикадагы күрес ыдыллар. Бул конкурсбут сыла сурууга уолого сетихийлерин Өрөтүту сетихилерин көрдөрүү, үөрагы, спорду, творчествону баалыыргар көмүлөр конкурс. Манна спорка олимпиадаларга ыгымал тарэхиндерге этенне уус уран кайыскага бастын көрдөрүүлөк уолаттар кыттан биристеах местелери ылалар. Быйылгы күрөскө 5-тен 11 класска дээри үйрөнөтчүлөрдөн барыта сүйшөккө саяпка кирбит. Олор ортолоругар доробиларынан качактаах оголор эмие кытыннылар. Бул күрөк улус дириңиз коонок суолталаак ол ону уолго курдук итерге уанна бииги сакабыт серигер уолго күнө булчут күнө уанна ага күнө Бу үс бели күннер бебелерин ситерсен толорсон береллер. Өбүгөлөр бүт дүрдү гестерин сүргүтерге. Аптах колас номинацияга быйыл Саха гимназиятын 6 классын үйрөнөтчү Герман Сидоров биристеах местеге тигисте. Кини красагыттан ылырын сөбүлүр болан күрөскө анан ан маңнайгытын аяркен серин терен ыппыт. Бу конкурсуна үчүдүк аспыта. Мен бу бем Тох айылга болорун улабыдым, ана призор боломун берген жан. Дворец детства келем мен өмүрүкчү учурган Милена Васильевнага жан. Бем сольный концертин каятым. Тустах терехине үгес быгытынан Россия ээлери бүтүн Россиядагы уопсастыбанны Хамсахан региондагы Салата Уанна Фаинавдеева атынан ого эмнетинде бары хатерен ыйтар. Сыллата бырыек тахама үрдән кыттаачык саана эбилде турар. Лилия Уваровская, Иван Саркоумов, Саха телевидениеде, Жакускай. Кебеи улууха төрүттемите ага 15 сылынан бүгүн үйелери уңордан ден кинигени сүрөктөтүлөр. Саңа тахарыга улуус историятын сүрбеси сүйөттөн сагалан килдирдилер. Улуктоктор кайдагы уустук кемнери көрсөн аспыттарыттан сагалан улуус сайдыытын белек керчиктери тегилинне. Кинеге 400 аксанынан беш айттенне. Мустубут ылжыттарга анан улуус уран тарбактаак мастердарын выставката турда. Форматын справочный характердагы кына килдирбейт. Бу сүрбеси сүйө түмүктөн ийте уанна сүрбе бири сүйө сагалаганыгар, сагаланаганыгар бийик улуспут бар. Сүрүн кандык событиялар, түгеннер, кайдах уйла бар быта, кайдах рахан кемдери беге аспыппыт ол историята кирде. Анан то мяна бар беге жонор быт, чаттар быт, агандар көрөктөрө, анан то бу улустардын историяларын билектөрө демит бигерелек бит. Саха бастыгы эдетийбит композитора Марк Жирков төрөбүт күнүгер бүлүк оратыгар Нюргун Баатыр операны сүрөктөтүлөр. Икки күн устата саалага толору көрөтчү муунда туруруттан Диана Алексеева.
Саха Жонугар Сергетигер үйелі ғойды білі қалылар бұд Нюргун Боутур операға артыз үнкүйі толыра отчары бол баққа сыяны кәндігер сылжан үлелер жону ағын опсая 200-тен тақса кейгіттің ұлла. Үрдік сыянаға тақсы бұд жон бәй-бәйлерін коластарын істейін сітерсен бір долгуңға ұйдаран итағатилі ақтек көрі өтчуге ролларын теректелер. Думанник общественность кюхнен олонко тугар олонко логран турлу топира сакхергар амбастыкнан онголунда жанати ханада. Она нинкетен биге сакхажан хергете олигер биге билюлер. Вот думанник сюр дуклахан чипчалары вот көрен истен вот туроран вот бире гана акид дахпитне тумиш дахпитне вот кайяпыт элбеон рокпитен олох. Операға бүлігі тұлығын арасын әлектеріттен атынайге ғойләлер ұлықты оқтыр күдіннылар. Сүрін ұрылларға опера егедігер қағандағынай бейлерін қолының көрбедіқ жон оңе отылар. Бәем нәлек бағылғының өлігін үлі бүгігер үлі кәнеттен кәлін жарық болар. Үлі шағын кәнеттен тұл өретәйіне, тұлыры өретәйіне үсіхін чепчікі қоғыз. Нотаннан лава чондар бұл. Бігі бұл бұрысты жондар нота дене біт. Нотаны бұл музыка соқуынынан эпикел кеспекке, сөпкі ұллағын. Сергей Зверев кыл ола атынан үнкі театрын Народный оркестра тыннақ дұғылынан сүрдәғі чүгай өңі жүхіні берді. Манна сақа түрід дұрғаны тыға ұға қолбынан жон бігері білін ұлла. Таңасса әдеді декантын көстері режиссер үлетін мағасы білетім. Қаспеттейін пыға чимпыға барда оқырдық, лоп күрдік оңы ұлылан. Чақчы кейеқі өйдінім түйегінен нағашыға оңы ұлылығы өттен ұналатым. Нағашыға бұл маңлық айымені тұра бұттырықтан мен наға үйірдім, онына астындым, онына істендік мақтанықпын бағарым. Опера дуға кылын тарияр кейі санатын оңнетор сыты түгеннері әлбәқтер. Ол ендағанды опера бұлығын тұқары мақталлақ көрәтчілер ұтыстарын тұға қабылын олырды. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлі. Таттаға олығыны айылғаға чүгахатар балықтыр сатабылға ұхуяр ұраты күрәқтігі болла. Бұйылғы тәрәхін әдер натуралистер станцияларын ағыз сылсалай бұд Василий Бурмистров сырдықатығар ананна. Оғыларғы Мусанныран балықтағын күреға бұйылғы 7 түгілі анбастан 2015 сылға көгілен ұлы ұстағымығар тағыр бұд Василий Бурмистров сырдықатығар ананна. Василий Викторович тәбіға ұрқаттан бесер кейім, тәбіға қайлілі келі аттантын мәрі бір оқсайтылы болан, бір ханаңынан халайттаран жобаты көлілі әппет. Ұлы ұспыты дүнен ғоғатық күріқтегі Мусанныран балықтағын. Сыллата кен нелемен бу маған дуылынан ұруйды көрсер Аллан әбәғі өрі үйері қыттар ұстаттылары жоқсығыннор, етейіне ұты көлттен 5 қаманда бұға қата өрі көтігілден қаста түйімәғі тұратылар. Тоңу қары тоғыта кәхен бұрынан мұғы жөлі үйтті рестафеті 2 бастақы көріңе орғыен оларыр күйгері өскетті. Арас сатабылынан ұоты көжіттер көрекқа аң бастақынан жоқсығын оғыларын ұыты орғыйда. Кем қырағы қарақтаға олы ғойба дол ғойбат майғылаға берген ұты көрегір көхінне. Оттон күз сатабыл бағайар көріңер олаттар масәрбән әлінеттілер. Батчалағы сүйірі көті өрі көрігеннеттен кен әбе ұстын тарағаған балықтыр кем нұхараңы ес күттуын ос күйіну біліқтәді. Нұқалыры бұд, тұн айылға алыры бұд қайы бұд. Бүйін көріқті еті үрдік тәңін ақтық аңер дәңі бұд. Үші байтық марын стафеті лауыттыра, олар әңәрі бұд ауыты. Қайында аны ұлырда ұйтылдық рухтарында да, көрілер болды аны. Оны кәнеға хен төхек алдырынан кенгері болдар дейін. Бүйірі ұғыстар ол баққар атын, ұғыстар жуасты ғылды ұғыстар меғыстан. Биоған 6 минуті кәнеттен аң бастақы балығы Артем Вырдығын қаптарына маңы бәләғінен қатағыланына. Бұқырды қыра ұлахан балық тақтар түйімек бастыңнара бұқа бары тұз бәләқтәрі тұттылар. Қамандарын үйіс местені әрел киноғылыра ұлылар. Еккеске тата тағыл етсей қамандата дағыста. Жоғын жоннағы жоқсоғыттыр күйен сүрбе 5 тұғыншалағы біреге тұттылар. Манысәріге салаячы Влас Бабанов қарбалақтан бұрмистрафтар бәләқтәрінен бәлетәніне. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Татта. Бүгін кейінгі санымыз етіндік, болғымтауға тейін мақтана бұд, келер эфирге кірсе қайыры.